NDF, KSA lapen ITPKA songthom chingrum pen inglong kedo rapet khaiso hijan kacharvo dut pen ajok Charchim Prisek Anglong along kithidun bang 41 atum aphan kachikimodun. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Longkoi Ronghang arong tovar krongthom kachekok along kachikimo amilur kekaidun. Nilip Democratic Forum amaiphu Bilison Terang, chonbang Benting Terang atum chepatirpi ponsi Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong ITPKA amaiphu Robert Ronghang, chonbang Andrew Phangcho lapen Karbi Farmer Association KFA Nilip aro amaiphu Bikrom Tokbi lapen chonbang Augustin Terang song phli an chingrumpet pen porphai 6 pen milur kekai pensi chikimo ajai mek dengpon. Lapen Nilip alongri pen Koilamati Dhoniram Ingti arong asar asopo akling isi abang Karli Tangsing Ingti jokta Charchim Prisek along adai avepin pen apran kedamdun nangkok ilitum akhei anokbelo. Lapen apotsi Nilip along songthom atum arni ki-ik mate Black Day pusi irpondetsi kachikimo asai heihui ongdung pen milur kekai pen kachikimo ajai mek ingsamjin pensi pajutponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Si, Phre achiklo ningkan 2021. Pini pi apotsi dak Nilip along nelitum la bihek hek amumar atum pen lapen kethe keding atum pen kadokave pi apotsi nelitum pini chikimo asai dengpon nangkok ma pu tangte ilitum kadokave ta chinilo pini ke Karbi akhei aphan isi arni ki-ik arni pamansi pini Karbi akhei pini mekkri keklo arni, pini mekkri kreng un-e, Karbi aphurkimo along ketok arni asonsi ilitum aphan pemanlo. Lasi kedamtang ningkan 2005 Phre achiklo Charchim Prisek along, Charchim along pini Dima Hasao pen Karbi khei pen khei angbong kacharvo pen ajoksi pini ilitum akhei aphan dam nanglo. Lasi pini arni apor nangchelesi pini ilitum ta khei anokbe pu kehokdun pini Nilip penta alanglitum ke khei ajoinesi kithilo. Ajoksi ilitum pini alangphan chikimodunlo. Lasi alanglitum ke lake non ephrang kevangji along an sitame alanglitum aphan ilitum tengne nangne. Lapen ilitum aningkanvang ta laso abang ke ilitum chikimopon vangji. Pi apot ma abang ke alanglitum aphan khei anokbe ilitum pemanpon nangji. Lasi hala bang 40 apran kedam along ke pini arni Nilip along sitame Harsing Ter Ingti alangli sitame ilitum Nilip asor lo Koilamati Dhoniram Ingti asopo aklengsi alangli sitame apran damdunlo halaso apor. Alangli phurkimo chethan pulote ilitum mekkri klo kle un-e alangli ke adam asar mate jutang amang adam asar kangthur damji pusi a-ong hem chedamlo. Setame halaso a-ong hem chedam pen hem nangcheleji aphansi alangli vanglo, hem kachevang apor ahut alangli council bus along nangchethapdun pen ajoksi halaso apor ahut alangli sitame apran damjuilo. Lasi pini ilitum alangliphan khei anokbe pu hok pensi pini Nilip along sitame pini Karbi Farmer Association lapen ke ITPKA lapen ke Nilip Democratic Forum alangtum pensi ilitum pini patepi ponsi pini chikimo asai dengpon. Nangli men chethan. Neli men ke Bilison Terang. To, choro parpiklo media partner atum aphan sitame. Ahoklo pini abang ke lake Phre niphai 17 ladak itum Nilip arlo dak Longkoi Ronghang labangso arong along tovar krongthom alongsi nelitum labangso kachikimo mate damtang 2005 aningkan jitu Charchim mate la Prisek along Karbi akhei mate Karbi atum chojor cholang labangso abus along pangthek thekthe mate DHD klembangpo atumsi halabangso apran armutlo, parai bang 41 anbak amonit la Karbi akhei aphan pathilotlo. Tangte pini arni ke nelitum sitame ningduklo, ladak nelitum labangso kachikimo program dengponlo, lapen nelitum ladak parai bang 150 anbak do pini kachetong, lapen ke lason thaksi ITPKA organization pen ta do, lapen ke Karbi Farmer Association pen ta do, lapen ke Nilip Democratic People Forum labangso asong pen sitame do. Lasi choro parpiklo, lapuson abangphu atum aphan ke ilitum kaiketa Karbi arat atum tengne nangne, lapen alanglitum ke itum aphan ke lake kethi nangkok lake alanglitum ke khei anokbe lapen mate khei aphan alanglitumsi itum apran alanglitumsi thinanglo. Lasi alanglitum aphan pini labangso kachikimo nangkok abang ke alanglitum aphan arnam along kepedodun pemeji aphan akarjong sitame keperapdun pemeji aphansi nelitum hirjume hangpisi pini labangso amei sitame pajutpon koklo lapen la-an pen neli lam ke ningje ponchot. Kardom.